Masotla mathālāk eina sāmirādalei, Vareli ningshi matailāka. Bangalore hili Varena leishimida, iramnaobing talented sālāk kahaiya, ya khalei kasā hi Vareli ningkashi masot mamisa mararmana. Nathumwui performance saikora yanglaga, kazingramli khaleiya Avāli masot midalei. Nathumwui mirinwui vang, arui ngathor hi khareli sāda rāzangda khaleiya ngasotnaola zangdalei. Chieina nathum katongali Khristawui mingli, ina Tangkhul Baptist Church Bangalore wui yaokhamā kasāda ringkaphāwui welcome extend sādalei. Ngachaili Dr. A.S. Pillarson, ojāna akshita nganingkāmila. Okay. Pāng kaphemisa. A hi Assistant Professor, Northeast Christian University li sāngarumdalei. Arui ngathor meeting wui vang rāzangda rāngarumda khalei vang ringkaphā phongshokdalei. Khangatei kathāla zanglei, kha khanganingkāmila. Mazangli. Okay. Manganingkāla khanukshong eina kathara lei, tingkichat lei. Pāng kaphemihaosa. Okay. Ningshilāka, arui ngathor hithāda sokhami atam samphang ngasakda khalei katongawui vang Vareli ningshiya. Church na machuklaga Sunday thangkhava Vareli masot khami atam, ithum masot michinga, thālala, ngakhai kahāng eina special sālāk eina, choir bingna initiate khuilaga hithāda masot milāksa da aja program hi singkāda khaleina, apong ngatei ngateida masot mingarumda khalei katonga hi vang, Vareli kala nathum saikorali ningkashi masot midalei. Philippine li ina master tamleilaga, aramnaobingli songailāk kahaiya kachungkha lei. Khiwuivang khala jiakha okathuili Philippine naobing hi, Filipino bing hi laa sākatheili zanga. Okathuili ringphāmeikap kaja miyur hi okathuili athumna yanglaga Filipino bing hi ringphāmeikap kaja ringshi kachungkha lei. Kathālala athum hi ringphākhui theilāka, laga athum hi music khongaiakha, athum hi thāda laa kapharā eina thuilaga, kasorda hāngsa jiakha, thāda nganukphoklaga kasār kaphā kashungda laa sāi. Karaoke da ithumna sāda khalei hi Filipino bingna invent kasāna da hānga, athumna phākashokna da hānga. Chieina, ashiwui ina okathuili national anthem hi ina nganāyanga, nganākhayang atam tharan Philippine wui national anthem hili inspiring sāmeida maleimana jiakha, makaimlapai da shitsanga, nathumnala nganāyanglu. English version na leiya, ashiwui laa hi nganāyanglu. Hi nganākha thāda ithumli emotion akha rālaga, thāda ringphālāka thāda. Chieina ashiva national anthem hi kasā atam tharan, ashiva katonga nganingkai. Ashiwui Republic Day, Independence Day mangli maningmana, cinema khangareo atam tharan, movie hall li ngareophokra jiakha national anthem hi sāi. Movie goers katongana nganingkālaga laa hi attention, rapt attention milaga athum khayākashi thāda mi. Laa kasā hi khayang atam tharan kaikhana leikashinaoli phorsanga, kaikhana ngasotnaoli, kaikhana avāvali, kaikhana avaramli, hithāda ngatei ngateida, kaikhana chipili, kaikhana khamathang khamarangli, laa hi kaplaga phollaga sāi, masotmi. Apong ngatei ngateida hithāda masotmi. Ithumla avaramli, ithumwui national anthem yaole Tangkhulwui, ili pharāsang kahai ngalei, ngaleili avaramli chi laa kasā atam tharan ithumla leishi chang. Ramli maphaningung. Ili pharāsang kahai ngaleili. Hithāda sākha ithumla leishi chang. Hithāda sāda, laa hi leishilāka, kakhalat leilaga kapsera. Old Testament atamlila khayang atam tharan, Old Testament li temple li athumna laa hi sāi, kala chili musician bingna sipula pai, tingteilala pai, khi mameikhala athumna singlaga, athumna Varivarali maso chikata. Kala ithumna Bible li pākhayang atam tharan, laa hi sāserda lei, atam, apam, otshot, Varivarana sāmi vāmi kahai chi shānkakhui atam tharan, Varivarali laa katar hi sāserda lei. Mosesnala athumli Red Sea kankālaga, Varivarana makarmi kahai katonga kaphaning atam tharan, Varivarali masotmi. Davidnala, ali Varivarana makarmi kahai katonga chi phaningkhaung atam tharan, Varivarali, rai mangā yuikhuingasak kahai katonga khayang atam tharan, Davidnala Varivarali masotmi. Hannahnala, Varivarana ali visit sālaga, na naomayara akha samphangra da ngashitsang kahai atam tharan, ringkaphā manglāna ngorkahaoda, Varivarali ningkashi masotmi, masotlā sāi. Marynala, huikhamiya nawui eina rāpharāra da rākahāng atam tharan, ringphā kahaina haoda, Varivarali masotmi. Jishu Khristanala awui sākhangathabingli ngasolaga Prohowui phazat kupsang kahai atam tharan, athumna masotlā kasālaga Olive wui kaphungshong vāhaowa da hānga. Shitkasanga ithumbing, Jerusalemwui church, early church khayang atam tharan, kazip ngarumda, Varivarali masotmi ngaruma. Chiwui vang eina, Varivarawui ningyāng khaung leihaokida, athumna masot khami chi, mili yanglaga, rokshot khamathāwui vang, exhibit kasāva maningla, kha Varivarali yangkālaga masot khami vang eina, nganamkaphā thao chi, rikkatā hanphut chi Varivarali kashunghaoda, Varivarana khuisangmihaoda, athumli, thangthang, shitkasanga mataisang khamiwui khararchan ithumna samphanga. Chieina, katonga hi khayang atam tharan, ithumli Varivarana masotmi ngasakngai. Masot khami hi Varivarana ithumli ningmi kahaina. Chieina, kachikathāna hānga, nali Varivarana rokshot khamathā mikahaina. Chieina Varivarana nawui eina khi expect sā, Varivarana nali sālu, nganāki, da Varivarana nashungda, nawui masot ngaraida khaleina. Aja, ithumna laa kasā atam tharan, ithum kachungkhana, iva kharok mamathāmana, iva masātheimana da excuse sālaga ithum sāi. Kha ithum laa masātheimada va. Ithum Naganaobing hi laa kasā tribe na. Tangkhulnaobingva laa kasā tribe na. Chiwui vang eina ithum ngashan shānglāk haoda ithumli culture bearer hill tribe. Ngashan shānglāk kahai laa zangkahaina. Ithum khareli awo ayiwui khararchan kapā atam tharan, ithumna khararchan akha hāngra, naongarābingli, ava avāna awo ayibingna hāngtheira kaji atam tharan laa eina, leikashinaobingli laa eina, kaplaga hithāda kasāwui khararchan. Ina Tangkhul Baptist Longli Youth Secretary sāda leilaga, Kharasomli kavā atam tharan, Khamasomli, Khamasomli. Chili ngalānaobingna laa eina tangkhangazek chi i first time li ina chi experience sāi, leishilāka. Laa kasā hiva kharok khamathā china maningmana. Kha ithumna khikhala pākhayang atam tharan, Ephesians li pākhayang atam tharan, making melody in your heart. Varivarali, laa kasāli, high pitch, chuilāk eina makāralapai, nemlāk eina bass masātheilapai. Kha nawui wuklung eina Varivarali masot kachikat atam tharan, nawui wuklung china Varivara chili ngasun kahai atam tharan, melody chi ngasun kahai atam tharan, china khamataiyana. Varivarana kahāngva, that's the sweetest music that reaches the ear of God. Varivarawui khanāli, leishimeithuida, ningyāngungmeithuida, shākakā chi, wuklung eina dana nawui sokhami, Varivarana sākhami, vākhami, shānkhuilaga, Varivarali masot khami chi. Chili ringphāmeida, Varivarana nganāngai katei maleimana da hānga. Ithumna Bible li pākhayang atam tharan, David kaho mipā hina, Varivarali masotlā sāi. Psalm 13 wui verse 6 li pāyangakha psalmist na, David na khi hāngkhala jiakha, "I will sing." I laa sāra da hāngda. It's a choice. Ali compulsion kasā maningmana, compare kasā maningmana. Kha Varivarawui sākhami vākhami katonga phaninglaga machuklaga, ana khi hāngkhala jiakha, awui wuklung ngavorkahaokida, "I will sing." I masotlā sāra. Chieina vānaobingna, sāyur vāyurbingna, instinct eina Varivarali masot chikata. Kha mikumova, by choice, we exalted the blessed name. Ithum Varivarali laa kasā hiva choice na. Nana sāngai kasāra, nana Varewui sokhami shānkhuida leiakha, ina shānkhuida leiakha, Vareli masotmira. Mashānkhuida leiakha, masot mamimara. Ishāni akha leisai. A hi laa sālāka. Laa sātheilāk kahai maningmana. Nilong hoda. Kha ana rākharak atam tharan, laa hi sālui sāluida ngathorna thuilaga ngazin vāshungda laa kahi thāda repeat sālui sālui kapen mavaila mibingna manushi. Oi, tao nawui laa kasāva da mibingna manushi ji. Kha va wuklung eina laa chi sāda leihaokida kapen mangavāmana. Laa chi thāda sāki kajina. Chieina Davidna laa kasā atam tharan, awui wuklung eina Vareli masot chikatda. Ithumna church li laa kasā atam tharan, ithum hi atam kachungkhali kateokha hypocrite wui ara eina kasā hi leiya, i zangda, na zangda. Example akha sāda laa kasā atam tharan, laa chiwui kakhalat matheila, thāda parrot thāda laa kasā ithum leilāka. Hi Varewui khanāli mashākāmana. Ithumna laa kasā atam tharan nganingkālaga khokharum laa sālaga, laava sāmamān, ningva ara chili yaozatlaga laa sāda khalei ithum zanglāka. Varena mapenmana. Kala kachikathāna laa kasā atam tharan, ai laa akhano hiya mathāi da laa kasā, Vareli masot khami pa maningla, laa akhano hiya lumlaowui sāsi da kasā, chang, Varena maningyāngmana. Kachikathāna laa hili kakasā atam tharan, mibingli impress sākhavai vang eina, mibingli i laa sāthei da theikhavai vang eina, chikathāwui spirit eina kasā Varewuili mashākāmana. Chieina laa kasā hiva Vareli ithum yangkālaga sākina, khiwuivangla jiakha, Davidna laa kasā atam tharan, Davidna, "I will sing," ina laa sāra, khipāli sāra, "unto the Lord." Proho Vareli yangkālaga masotmira, khiwuivang, he is worthy to be praised. Songayilāka, awui mirin katonga khi yang atam tharan, Vareli masot mamisa masāpaimana. Chiwuivang eina Vareli ana focus sālaga Vareli ana masotmi, ana khi hāng, ili sor ngasaida ana somihaira, makarmihaira, lumashanmihaira, khorchok eina thanshokmihaira. Ana sāmi vāmi kahai kaphaning atam tharan, i masot mamisa mavaosa masāpaimana. Chiwuivang eina, "I will sing unto the Lord a new song." Vareli masotmira kaji hi Psalmist wui khikha. Vareli ithumna khiwuivang masotmira khala kaji atam tharan maram kachungkha lei. Kha matailāk eina ithumna khiwuivang masotmira khala kaji atam tharan, a ithumwui kasā Akhava Varena. Ithumli kasā Akhava Vare ngasāhaokida, ithum ali masotmi phalungra. Hi shānkakhuiya mibingna, ithumna Khokharum Laa 401 li, "How great thou art." Proho nawui sāshap pangshap chitheida, mahāngrarma, phaningla makhuima, zimik kazang sirāwui tekhamatei, okathui hupda mavākashung malei. I manglāna chiwuivang eina sochikatta laa sāi, ngatangkhami Vareli, i manglāna sochikatta laa sāi, reikhamatei, reikhamatei. Ithumna Vareli laa sāi. Varewui sāshap pangshap, Varewui themcha katonga hi khanamkhui kahaiya mibingna wuklung ngaworkālaga Vareli masotmi. Kakhaneli khiwuivang ithumna seihā sāra, khiwuivang Vareli masotmira, kazāt raikhamiwui vang. Ithumwui phasāwui kazāt mang maningla, ningwui kazāt, manglāwui kazāt raikhamiwui vang. Ava kharung kharei ngasāhaokida, ithumna Khokharum Laa 469 li seihā, laa sāi masotmida, kharung kharei nganaida lei. Kharung khareili masot mamisa masāpaimana. Chiwuivang eina, ithumwui wuklung kakai, ithumwui kaphaning kakai, ithumwui khamā kazu, ana raikhamiwui vang eina, Proho Vareli masot mamisa masāpaimana. Ithumna kakathumali, ana ithumli makarkhamiwui vang. Ithumwui mirin shirinkhami mang maningla, ithumli mirin makarkhamiwui vang. Ithum Vareli masot mamisa masāpaimana. Khokharum Laawui 193 li, ithum Proho ishāmei chi, ithum ngayin khavai pamna. Kazing khamar chitharanli, ithum ngayin khavai pamna. Kashat kazāt kashi kharā tharan, ithum ngayin khavai pamna. Ithumwui ngayin khavai chi Proho Vare manga. Ngakkhami chi Proho Varena. Chiwuivang eina, ithum ali yamsangra, chiwuivang eina, Ya, Varivara, nali yamsangra ko. Okathui rot khamrat atam tharan, kazāt kashi kharā atam tharan, sipan zingrot ngashi khaung atam tharan, ithum ngazin khavai lunghār chi namang e, nali yamsangra ko da ithum laa sāi. Ithum laa sāphalungra. Khamateli, ringkaphā mangli sārala maningmana. Kakhanang atamlila sāra. Example akha sāda, Spafford na, Horatio Spafford na, "It is well with my soul." Awui apreiva anao ngalāva khani samudrali ngaphum thathaoda, pao kashā atam tharan, ana apam chili khuivālu da, ali phungvālaga, apam hili nei, jahaz ngaphumngai kaji atam tharan, ana chili vānganinglaga, "It is well with my soul." Ringphāya i manglā. Shokda khalei katonga Varewui program na. Khanang sālala, charutda sālala, Varivarana nali yangkā atam tharan ringkaphā khamathān samphanga da. Chiyākha, preiva, naongalāva kathum thikahai atam tharan, "It is well with my soul" da sākashap hi, Varivarawui leikashi chi mapokkhuiakha, masārarlākmara. Kha Varivarawui leikashi pokkhuikahaiyabingva samphangluira. Katang makhavai Varivarana ithumli kachihān sangmikahai mirin chili ngashanvālaga, shokda khalei katonga hi, hila Varivara ringphāya, khiwuivang samphangluira. Charutda sālala, sākashap katonga chi ithumna khi yang atam tharan, Varivarali masot mamisa masāpaimana. Chieina, in all circumstances, we have to give praises unto the Lord. Khiwuivang eina, ithumna laa kasā atam tharan, ithumna Varivarawui sāshap pangshap chi declare sāya. Varivara hiya sāshap pangshapana, ali masot mingaiphalunga kaji hi ithum declare sāya. Laa kasā atam tharan ithumwui shitkasang masankhui ngasaka, laa kasā atam tharan ithumwui manglārin reisang ngasaka, kala ithumna laa kasā atam tharan mangāli rānganinglaga, ningyāng tongna kasā atam tharan ithumwui phasā energize pingpang ngasaka, kala ithumna laa kasā atam tharan Varivarawui khamashung khangarong chi shākhi sāya. Varivarawui paokaphā chi ithum shitkasangabingli, mashitkasangabingli, ithum paokaphā chi ngayaowa. Kala ithumna laa kasā atam tharan, ithumna Varivarali thishurra kaji chi resolve nganing tuingashit khuikahai chi ithum strengthen sāngasaka. Ithumna laa kasā atam tharan Varivarali iwui khami akhavāla da ithum masotmiya. Kala chithāda masot khami atam tharan, ithumwui manglārin, phasārin Varivarana edify sāmilaga, Varivarana tharmilaga, sāmathāmilaga, ithumli Varivarali nganai ngasaka. Hi Varivarana ithumli sāngasakngaina. Chiwuivang eina, ithum arui hili laa sāra, choir bingli shong kakāmilu.